Moien, ech sinn de Cyril, Chef bei der Académie Culinaire. Haut kache mer Pouletsbroscht, gefëllt mat Feta, ëmwéckelt mat geréischeltem Speck. Dee war scho mol net schlecht. Also wat brauche mer dofir? Zwou Pouletsbrëschtcher, puer Tranchen geréischelte Speck, puer Tomate Cerisen als Dekoratioun. Fir eis Kéischipsen huele mer Comté, dee fannt der an all grouss Supermarché. Déi leeë mer herno op eng Plack mat Papier sulfurisé a baken e bei 180 Grad bis se geschmolt a bësse méi gëlle ginn ass. Also mir huelen eis Pouletsbrëschtchen, mär botzen se an da schneide mer se op. Also wat mer elo fir d'éischt maachen, dat ass, mir würzen eise Poulet vun zwou Säite mat Salz a Peffer. Dann huele mer eise Feta. Mir kucken, dass mer de Minimum vun Ueleg mat eraushuelen, leeën en an d'Mëtt. Wat mer duerno maachen, mär huelen de Poulet, mär dréien en, fir dass de Feta schéi bannendra bleift, sou wéi wann en e Rotte géif maachen. Also wat mer als nächst maachen, mär preparéieren eise Speck, fir herno de Poulet dran ze maachen. Dann huele mer eise Poulet, mär leeën en drop a mär dréien e schéi ronderëm. Also wat mer elo fir d'éischt maachen, éiere mer eise Poulet ubrode ginn, maache mer eise Schäffchen un op 180 Grad op normaler Ëmloft. Do dat hei en Dampgarer ass, kucke mer och nach, dass eisen Dampgarer op aus ass. Also elo hu mer eis Plack ugemat, huele mer eis Pan a mir maachen Sonneblummenueleg dran a loossen dat gutt waarm ginn. Also mir brode lo eise Poulet un, maachen dunn an déi kleng Schossel an da geet en an d'Schäffchen. Also fir eis Kéischips brauch mer net extrem vill, just e Bakblech, bësse Bakpabeier an eise Kéis. Eise Bakpabeier huele mer op d'Mooss vun eisem Bakblech, maachen dee schéin dran. Dann huele mer eise Kéis a geheien einfach op de Bakblech. Schéin op dem ganze Pabeier verdeelt. Wat mer elo mat deer Plack maachen, mir ginn se bei de Poulet an de Schäffche schiben. Also als nächst maache mer eis Zooss. Dofir brauche mer e wäisse Wäin an dann als nächst hu mer de Fond de volaille. Dee kënnt der kafe fäerdeg am Commerce oder selwer man. Kann ech iech och gären eng Kéier weisen an engem nächste Video. A fir dat alles dann ze bannen, hu mer e Roux, dat ass e Bestanddeel, wéi gesot, aus Botter a Miel, deen zu 50, 50 à part égale gemat gëtt. An an eisem Fall, eis Zooss wou mer elo maachen, ass 30 Gramm Botter an 30 Gramm Miel. Also wat mer elo fir d'éischt maachen, mir hunn eis Casserole, mir maachen eis Plaque un, mir schëdden eise Fond de volaille an d'Dëppen. An dat fänkt dann un e bëssen anzekachen. An déi Zäit maache mer eise wäisse Wäin op. Da schëdde mer och e bësse vum wäisse Wäin dran, fir e bësse méi Goût ze ginn. A loossen dat e bëssen opkachen. Also wat mer elo nach maachen, mär maachen nach e bësse Salz, Peffer dra fir nozewürzen, well e Fond de volaille deen ass net ëmmer nom Goût. Dann huele mer hei eise Roux dee mer eng Kéier virdru gemat hunn an da geheie mer dee lues dran fir déi Konsistenz ze kréien déi mer am Fong wëllen. Déi eng wëllen et méi méi déckflësseg an déi aner wëllen et natierlech méi manner flësseg. Mär geheie lo ongeféier 40 Gramm hei era fir eng bësse méi hallef déckflësseg Konsistenz ze kréien. De Roux brauch natierlech e bëssen Zäit fir fir dass d'Miel dat bannendran ass, dass dat ufänkt déi ganz Zooss ze bannen. Also d'Zooss huet elo ongeféier déi Konsistenz kritt déi mer wollten. Wann een op e Läffel mécht gesäit een dass se e bëssen semi-liquide ass. Déi ass dann am Fong och scho sou fäerdeg an déi setze mer op d'Säit. Also eis Tuilen aus Kéis an eise Poulet ass och elo scho gutt. Deen huele mer elo raus a setzen en op d'Säit.